Si Angel sama si Enzi berebutan burung. Kamu mau berebutan burung? Ini. Tadi marah, kalau kita marah-marah ya. Iya. Sekarang Mau kok baik banget nih Burungnya cuma 1, ceweknya 3. Nanti rebutan loh. Oh iya. Dia udah ngasih kode, dia nggak mau burungnya Sair berarti ya kan? Dia mau burungnya gua, dia mau rebutan. Ya udah, tahu. Dia nggak suka rebutan-rebutan gitu. Aku punya ide. Ide. Gimana kalau digilir aja? Hah? Digilir, kamu kasih lihat burung kamu yang pertama ke Enji. Iya, Ditawarin, mau tapi nggak? kalau burung aku di rumah. Emang Kalau di rumah. kamu suka digilir, aku mah enggak. Iya maksudnya lihat.